Мин күктең 7-нче катында. Был юлы мин һеҙҙе, яратҡан телевизор ҡараусыларым, тыуған ауылымдың иң изге күңелле, матур кешеләре менән таныштырасаҡмын. Ер йөҙөндәге иң матур ауылды күрһәтәсәкмен. Ниндәй ауыл тип баш ҡатырмағыҙ. Был Һарғай ауылы. Бик матур тәбиғәт ҡосағында урынлашҡан ауылға 1836 йылда нигеҙ һалына. Башта ул Мөхәммәт Шәриф тип атала, һуңынан ауылды Һарғай тип йөрөтә башлайҙар. Хәҙерге ваҡытта Һарғайҙа барлығы 70-ләп йорт бар. Ҡасандар киләсәкһеҙ ауылдар исемлегенә ингән ауылды бөгөн танырлыҡ та түгел. Һәр йорт таныш, ҡәҙерле бында. Ҡыйыҡтары сағы төҫтәге заманса материал менән ябылған, рәт-рәт булып төҙөлгән, береһенән-береһе ҡупшы, яңы йорттар мине танайһығыҙмы тигәндәй маһайып ултыра. Ошо йорттарҙа бар йөрәктәре, күңелдәренең һәр күҙәнәге менән ауылым йәшәһен, уның киләсәге булһын, йәшәү шарттары аҙ ғына булһа ла яҡшырһын тип йәшәгән ауылдаштарым донъя көтә. Мең рәхмәтлемен уларға. Шундай кешеләрҙең береһе менән таныштырырға ашығамын һеҙҙе. Кеше ғүмере аҡҡан һыу кеүек үтә китә, ә уны нисек йәшәү кешенең барыбер үҙенән тора. Бөгөнгө тапшырыуымдың төп геройы Фәрур Вәлитов. Ул бына ошо Һарғай ауылында тыуып үҫкән. Рәүҙәк йылғаһы буйында ҡолас ташлап йөҙгән. Бына ошо йәшел үләндә тәгәрәп ятып аунаған. Тормош тулҡындары уны ҡайҙа ғына илтмәһен, ул үҙенең ата-әсәһенә, ауылдаштарына ҡайтҡан. Алтын көмөш яуған ерҙән тыуған үткән ил яҡшы тигән мәҡәл ауыл балаһының күңеленә бәләкәйҙән һеңеп ҡалғандыр инде. Ҡала тормошон үҙһенмәй, тыуған ауылы Һарғайға Рәүҙәк йылғаһы буйына тартыла ла тора ул. Ахыры 1991 йылда ҡатыны менән ауылға ҡайтып төпләнә. Бына тигән йорт һалып инә, бәләкәй генә фермер хужалығы асып ебәрә, пилорам һатып ала, ағас эше менән шөғөлләнә башлай. Ауылдаштары тәрән рәхмәтле Фәрур Вәлитовҡа. Шулай булмай ни, яңы төҙөлгән һәр йортта уның күңел йылыһы, ҡул көсө һалынған. Әллә ҡайҙан балҡып, ауыл уртаһында торған иман йорто, мәсет тә Фәрур Мансур улының проекты буйынса һалына. Мәсет барлығы ауылды олпатландырып, бәрәкәт өҫтәп тора. Иманға ынтылышы ҙур булған ауыл халҡы был ваҡиғаны түҙемһеҙлек менән көткән. Ғибәҙәт йортон төҙөүгә күмәкләп көс һалған улар. Иманлы ерҙә бәрәкәт тә, татыулыҡ та бар. Был йәһәттән дә һынатмай ауылдаштарым. Ошо изге йорттоң ишектәре байрам һәм йома көндәрендә генә түгел, һәр көн асыҡ тора. Олоһо ла, йәштәр ҙә дин юлына тартыла. Ауыл халҡы күңелдәренә тыныслыҡ, килеп торған һорауҙарға яуап алыр өсөн Аллаһы Тәғәлә менән аралашыу йортона килә. Оло тәжрибәле эшҡыуар һәр ваҡыт эҙләнеү өҫтөндә. Бер нисә йыл элек күпләп йылҡы малы һатып ала. Иҫәбе уларҙы үрсетеү, йылҡысылыҡты үҫтереү, аттарҙы ашатыу, көтөүлек өсөн ет етерлек. Ауылда ла бына тигән итеп йәшәп була ти эшҡыуар. Тик уның өсөн ялҡауланмаҫҡа, эште яратырға кәрәк. Урындағы башланғыстарҙы хуплау программаһында ҡатнашып, Һарғайҙар еңеп сыға. Ауыл урамына асфальт түшәлә. Бында ла Фәрур Мансур улының тырышлығы, уңғанлығы, эште оҫта итеп ойоштороуы күренеп тора. Элегерәк Һарғайҙар урам буйлап автомобилдә үтеп киткәндә саң борхолдап ҡалһа, хәҙер инде машинаның тауышы ла ишетелмәй. Йорт, ғаилә мәшәҡәттәре, ауылдаштарының проблемаларын хәл итергә ярҙам итеү, тағы ла күп эштәр. Нисек кенә булмаһын, Фәрур Вәлитов көн дә тиерлек тыуған йортона һуғылмай сыҡмай. Сөнки уны унда 4 көн менән әсәһе Мәрйәм инәй көтә. Тормош иптәше Мансур Вәлитов менән 8 бала, 1 ҡыҙ һәм 7 ул үҫтергән улар. Оло йәштә булыуына ҡарамаҫтан, әле лә йәшлек дәртен ташламаған, күҙҙәренән йылылыҡ, нур бөркөлөп торған ауылдашыма һоҡланмай булдыра алманым. Ауырлығын бер ҙә итмәйем. Ауырып аптыратманар мине.
Erik dünya balay bulmanı bitinti. İden de balafta falan bulmay turgayna. Üstünde kapıqtık bitinti. Şunda yukarıda turnalanıp oynap yürüp östüler. Bir bilen bir balise atmadım, bir ağırlap durmadım. Allah'a şükür şep buldular. Buna degen armiyaga barıp qayttılar. Bir ne aytqas motor itip işe girip gittiler. Her biri işley Allah'a şükür. İşinde parası işlep veriyorlar. Şöyle bazı baxet ötübeytine indi. Allah'a şükür. Xuday o'sha baxetdan bitmän, yadırga qoşmam. Rәхәтләнеп урам буйлап үтәм. Әллә инде мин олгайганмын, әллә урам киңәйгән. Без яшь сакта клубтан уендан кайтканда, таң әдәсләрендә утырып, йырлап кайта инек. Хәзер дә гармун тавышлары ишетеләме икән? Гармун күрекләрен тартучылар бармы икән? Уйдарымдың осокыры юк. Был юлы ла миңа авылдашым ярдәмгә килде. Һорауымды һүзһеҙ ҙә аңланы шикелле. Бына ҡайҙа ул осрашыу. Бар икән дә ауылымда гармун күректәрен һуҙыусылар. Таһир Усманов кеүек гармунсылар барда, ауылда моң да юғалмаҫ, йыр да бөтмәҫ әле. Көнө буйы ауылдаштарымдың хәлдәрен белеп, улар менән аралашып, һөйләшеп йөрөнөм. Ҡайһы берҙәре мине күреү менән өйҙәренән йүгереп сыҡты. Уларҙың һәр береһе тыуған яҡтарына яңынан ҡайтып, ата-әсәй нигеҙен яңыртып, мал-тыуар, ҡош-ҡортон аҫрап йәшәп ята. Күптән түгел генә ошонда өй һалып пенсияға сыҡҡас ҡайттык. Ауылыбыҙ матур, шул хәтле теләгәйнем ауылға өй һалырға, менә шул килеп сыҡты. Матур күршеләр булды. Күршеләрем матур, әйтәләр бит, өйҙө һалыр алдынан күршеләр ҙә һайлаты. Күршеләрем йәшләр, мына тигән итеп донъя көтәләр. Ҡайныһына ярҙам ҡулы һорап барһаң да кире ҡаҡмайҙар. Мына Салауат туғаным ҡулдары оҫта, нимә һораһаң да тиҙ килеп ярҙам итеп бирә. Беҙҙе ситкә типмәйләр, шул хәтле әйбәт матур итеп йәшәйбеҙ. Шуның өсөн мына әле ҡайтып кисә керҙек, миңә уже әйтеп торалар. Таңһылыу апай, һин ҡайтмағанһың бит, настроениебеҙ бөттө тип, кәйефебеҙ ҡырғылды, ҡайтмағанһың тип уйланыҡ тип. Шуның өсөн бында ҡайтыу үҙе бер шатлык, үҙе бер байрам. Матур йәшәйбеҙ, Аллаға шөкөр. Әлеге көндә булашып ятыулар нисек инде, мына шул баҡса тирәһендә күберәк үҙемдең төп кәсебе, мин умартам, ҡортлар менән булашам. Шун үҙебеҙҙең инде мына нисек кенә булһа ла донъяны алға апарыу, шатланып йәшәү өсөн ниндәйҙер кәсеп кәрәк бит инде. Үҙебеҙҙең яратҡан эшем шул. Электән бәләкәй саҡтан уҡ атай мәрхүмдең ҡалған һөнәр тип әйтергә була инде кәсеп. Ну, бер дә юҡһынып, бошоноп йәшәмәйбеҙ. Ауылдаштарым менән һөйләшеп, күрешеп, танһығым ҡанмай. Ни хәлдәһең, яҡташ? Тигән һорауымдың артыҡ икәнен белһәм дә, барыбер һорай ҡуйҙым. Беҙҙең ауылда эшләйем тигән эшләр күп. Миңник бәйләһәң табыла, ана шул кооператив ниләре, эшләмнәре миңник бәйләп, нитеп шулай эшләтте, дальше үттергә ине. Шул планнар шулай. Ауыл главный бөтмәһен. Ауылға йәшләр, йәш семьяларҙы ылыҡтырырға ине. Өйрәтергә, әле мына ҡултан кейән ваҡытта өйрәтеп ҡалырға, шул йәш семьяларҙы ылыҡтырып, ауыл матур тәтәй генә булып утырмаһын. Йәш семьялар, балалар йүгереп йөрөһөн шул ауылда. Шул кәрәк беҙгә. Һарғай ауылына килгәндә бит мына. Һарғай ауылының вроде бы мында ауылда бер нәмә лә юҡ кеүек. Клуб юҡ, магазин юҡ, тегенеһе юҡ, маныһы юҡ бит инде. Бөтәһе лә үҙ тырышлығы менән йәшәй. Центральный һыу юҡ, газ юҡ. Үҙләренең өйләрендә мына беҙҙең һәр бер өйгә кергән төрәтәлә, любой өйгә төртөп күрһәт, аның бөтә условия сыздан, бөтөн нәмәһе лә бар. Даже душевой кабинаға тиклем өйләрҙә бар. Шулай тырышып йәшәп яталар ауыл халҡы. Мына шул өйләр тәккә яҡҡа аҙаҡтан беҙҙең ғүмер тиҙ генә үтә лә китә бит инде ул. Ана шул ғүмер
үтіп кетмәс өрін бізге яш семьяларды ылықтырып қалу керек. Бына шундай һәйбәт, ярдәмсал, булдыклы эшкуар, туган ягын яраткан, авылдаштары турында хәстәрлек күргән, ердің ысын хужаһы булган Фәрур Вәлитов яшәй Харгай авылында. Мин авылдаштарымдың барыһына ла үтәлә рәхмәтлемен. Авылды нурлы иткәнегез өсөн, туган нигезегезне корытмай, бына дигән йорттар һалганыгыз өсөн, авылыма ям өреп, уны киләсәкле иткәнегез өсөн. Мең яшәгез, кадерле авылдаштарым. Ey dağılım, bayda tumum, mum qayda hum, ey duram. Ağla biri, hem garmınlı, yaşligimdi ağınam. Ağla biri, hem garmınlı, yaşligimdi ağınam. Ağla biri, hem garmınlı, yaşligimdi